sans perdre le fil. Ce qui est amusant, c'est qu'on imagine que le langage est composé d'une foule d'identités, une foule d'expressions. Et ils se trompent. Ils sont une partie d'absolument tout le monde. De toute chose. Prenons un exemple tout bête. Filet en grec signifie aimer. Et en français, filer ou alors aller. Si filer signifie tirer sur le fil, comme dans filer la laine, filer en douce, il y a cette idée d'extension. Et le fil, on retrouve ça dans filiation, avec fils ou fille, un petit, ou l'enfant. Le mot grec brephos signifie enfant, et a donné le mot bref chez nous. Et en latin, le mot liberi désigne les enfants. Héber veut aussi dire le fil, un bérin ou un brin, donc un petit peu. Et voyez plutôt ça. Les Teutons, un peuple celtique, donnaient à leurs enfants le nom correspondant aux phases lunaires. C'est quand même difficile à croire, ces trucs-là. Ils ont donc eu des philibères. On voit donc qu'à partir d'une appellation du fin croissant de lune, filet, on va du grec filet au petit filou. Mais lui, on comprend ni ce qu'il dit, ni ce qu'il fait. C'est rare, hein? Et si le fils est un fil, on comprend pourquoi notre mot enfant correspond à enfante. Il se ferait un chemin dans la fente. Ce fil donc qui découle du nœud de l'union des parents, qui est fruit de l'amour et va dans le monde. Et on dit également qu'un enfant c'est une bénédiction. Mais on ne croit pas si bien dire. En arabe, le fils c'est Ben, en hébreu c'est Béné. On peut voir les fils de Jean ou les étoiles filantes ou encore les films comme de petits signes d'une réalité bien plus grande. Mais ça, c'est au fil du temps. À bientôt.